Saluto al Ciui. Mia nomo estas Raspano. Mi estas exa estrarano de UEA intera liepri exterae rilatoi. Cai mi estas nun tempa comisito de UEA pri exterae rilatoi. Cai ciare mi havas la plezuron, la honoron, cae la respondezon. Esti parto de la gruppo kiu occupigas pri la pritracto de la festivala congressa temo 1 sep de quinjara. Cai do, kiel viam rimarkis dum la malfermo, cai anche se vi partoprenis la vid babileion pri uno cai UNESCO, plurai punctoi estis suscitai, plurai temoi estis alfrontitai, cai do, mia celo ne estas doni multege da informoi al vi, cioè mi ne shatus doni al vi la vangon da informoi compreneble, sed mi desiras doni al vi encadrigon por reenigi vin en tiun etoson facte che unien conducis dum la somera inauguro della festivalo, cai clarigi calcain calcain miscompreno en au calcain confusoin, cai poste ancau pretigi la terrenon por tio cio venus poste. Do, mi shatus comenzi primia en conduca tra rigardo per tio. Do, char passis iomete da tempo, ec de la somera inauguro, dum ciu la temo esis unua foie in conducita, mi shatus refreshigi viam memoron cai reproponi al vi la lavortumo de la completa titolo de la congressa festivala temo. Io estis uno sep dec miliara dialogo cae intercomprenigio en shangigianta mondo. Calcai el vi pensos, nu, de nove la samai tedagio i pri uno cae UNESCO cae dochi al ne pritractu alie in temoi. Calcai alia i pensos che la temo esta simple do tro for de tiu che devo sesti ne c'è fa interesse che l'esperantisto e ciuti io ne sono assium ti un fora o ti un fremda chi al ni occupi giù pri tiu istituzio che fatte stas al plurai homo e sono schi el abstractajo almeno kai intera lì è essenze chi al se vi audis cae memoras la unua in parolado in chi al ni parolis prascotium obsede ni povus diri pri colonoi de uno. Do, ciu temas pri extere rilatoi au ciu pri architecturo? Se tere tiu ci estas bela bildo della Romia Baalbek templo en Libano. Do, ni revenu alla demando. Chi al ni parolas pri agad colonoi de uno? Tio estas suffice do simpla mem evidenta tio assist anche plurfoie ripetata anche o chiamo di parole sprila emblemo cai della festivalo cai a parte della congresso la triagad colonoi de uno estas pazzo homa e raitoi cai evoluigo fatte pri pazzo ni vidos che gi estas multipli ol colono gi estas vere fundamento de la gado de unui ginte in azio i cai UNESCO. La lia idu colono e estas homa e raito i cai evoluigo. Do, altri colonoi ligigias tri urboi che estas schernai e niagado. Chi ali li estas schernai? Ili estas schernai, char en ili estas sideioi de unui ginte in azioi. La cefa sideio estas en Nov Yorko, en Usono, cai tie o niagadas cefe 40 venigi evoluigon. Estas sidejo en Genevo, kie la agad piliero estas homai raitoi, kai estas grava colono en Vieno, kie oni agadas esense por pazzo. Demando, kie UEA estas aktive reprezentata? Do praktike, la respondo estas ke UEA estas aktive reprezentata en ĉiuj tri urboj. En Vieno,
Jean chef representas Hans Michael Meitzen, en Genevo Jean chef representas Stefano Keller, kai en New York chef representas Humphrey Tonkin. Do, a parte mi shatus malfermi una malonga parenteson pri New York, char do eblemi aldonu mallongan mem biografia noton. Mi havis la chanson proviv circostanzoi logi dum plena iaro en Bostono, facte, proxime de New York, cae tie mi povis vere do facile, cae anche en relative mallonga tempo, nur tivi de quinses horoi da bus voyaggio, atingi New York, cae tie esti representanto, c'è la sideio de uno, cae anche interconatigi pli funde, cae pli bone collabori, pli funde collabori con la Elstara Labor Gruppo, che io trovi già stia. Cetere, ciù vi sis esempio che UEA havas officeion en New York, giuste fronte alla uno chef sideio? Ciu vi sis che ciuiare gi cun organizas simposion chiu al frontas diversa in monda in lingua in problemoin? Tiu ci foto, chiu mi montra salvi, mi acquiris en 2016, char en maio 2016 la simposio al frontis la temon lingvo la celo e por da uripove voluigo cae vundeblai home gruppoi. Tiu simposio estis malferma al uno officistoi ne registare organizajoi, esploristoi cae aliai agantoi pri la temo. Cae gi celis consigli e voluigo faculoin pri la necesso compreni cae ausculti la voce in de tiui cio ne ofte lasas ne auscultatai. Cai anche la celo e si sconsigli pri la besono de esplorado, pri tivi problemi. Do, in tiu ci foto mi aper astute maldigne, dapud el starai homoi, kiel Humphrey Tonkin, Ure Klintz, cai Neil Blomstein, kiu longe representi suean, c'è unui ginte in azio in New York. Do, ni crome ne devas forgesi chi è la historio de exterai rilato ide UEAIU sense comensigis, nome pri UNESCO. Do, UNESCO havas sian chef sideion in Pariso, sed mi dirus che la agad radio de UNESCO ne concernas nor Parison, char estas plurai noro o forumoi, do forumoi por ne registarai organizui, chi io casas in diversai mondo partui, cae tio donis al ni la chanson emplecti, engagi, activulo in mondo parto exter Pariso. La cefa rappresentanto c'è UNESCO post pluriardeca fatte servado de René Triol, che non ci tiamo lasciato stanchi, estas François Le Jacquemot. Cai mia recomendo a parte pri UNESCO estas che viene preparto preno e la prelego della dua vicepresidente de UEA, Tresoro Juan Yimbao, pri Esperanto c'è UNESCO. Cai che vi anche usecvo la contribuo in de François Le Jacquemot tra la tuta congressa semai, no? Char vere vi malcovros cai malcovros plure in interesse in afero in che vi povo sfacigi per diversa i afero e anche urilata all'UNESCO. Do, ni getu rigardon all'estontezzo. Ciu facte estontezze al donigios quina pinto al tiu ex rilata stelo? Nome. Ciu estos plia urbo chi è a povus facte representi sin. Exemple, existas un os ideio en Nairobo, chies focuso estas medi protectado cae urba plu evoluigo. Cae tie do vi audos poste che esis interessa in ovajoi. Do, sed ni revenu all'uno e la demando e alla duboi chiuini starigis gliela comenzo. Do, ciu lagado pri exterai rilatoi estas fora afero, cioè estas elitisma afero, nur por limigita quanto da homoi chiui havas la tute hazardan, beh, avvantaggio, no, privilegion logi, anche al che è definita i urboi.
Ĉu temas pri afero fakte tute ne grava aŭ interesa por esperantistoj? Do, mi ŝatus lanĉi al ni ĉiuj fakte defion. Do, la defio estas iĝi parto de la solvo, sed unue konsidi aliajn pri la plej baza problemo. Kion mi celas per tio? Do, la valoro de Esperanto congruas con la celoi ca iagat pilieroi de uno ca UNESCO. Ili estas niei naturae alianzano, iu sens. Ca i cie la testas la agado de niei organizoi ca de niei activuloi, ni havas ion en have dirindan por subteni la laboron de tici internazie instituzioi. Substrecindas, ca ni venu vere alla kerno della problemo, che nenio vera realigeblas en dialogo ca intercomprenigio, cai che ili estas pli cae pli urgiai fronte alla nun tempa i monda i defioi. Tio ne eviteble tuscias la lingvam problemon en internazia comunicado, cae la interessa afero estas che estas problemo pri kiu plei ofte oni ecce ne conscias. Do, al tiu consiga agado, kiu estas la kerno de, de la agado de niei organizoi, ce uno ca UNESCO, estas fakte alvokita ciu esperantisto, char cies contribuo gravas, cies vocio gravas, cae ciel mi anca usatas mensi, la agado pri exterai rilatoi ne el cerpigias per fisica, ce esta representado, ce uno sideio, iau ce UNESCO sideio. Estas multe pli ol tio, estas plurei aliei tascoi, per cui veni besonas helpon, subtenon, facan talenton, en havon, cae tiel plu. Do, alia grava afero che ho misciato saldoni, estas che nine estas citie, ciare simple por soleni gravan da trevenon. Vi audis, exemple, la parolado in de de nia presidente Duncan Charters, vi audis la parolado in de Orlando Raola pritio, mi aldonus iu pli. Do, ni an comprenis che estas multe pli da in havo malanta utio, multe pli da defioi, multe pli da signifo. Do, ni ne estas citie por nur por celebri o por soleni. Ni estas citie por accepti defion, por remeti nina in discuton, por repripensi nin mem, nia in valoroin, ca ec nian identetson che l'esperantistoi. Nian gis nunan agadon, ca ianca un agadon. Mi recomendo, estas che ni ne atendu simple in respondo in al complexa i problemoi, char nili ne niam povo salveni. Ni ne atendu confortigion, sed pli da defioi, pli da farenda, plur nivela laboro. Cum fasoni la estontezon, ne estos facila tasco, sed nepras, por ni esperantistoi, eliri quelc foie, el nia conforta, cae ni diru anche quelc foie ium iugema, nesto, por construi cune, pli justan cae pazzan mondon, basitan ie dialogo cae intercomprenigio. Tial vi constatos che la festivala temo, nervurisos, do trairos la tutan congressan semmainon. Mi sciato sta parte focusigi vian attenton pri la tri cefai contribuoi che al venos inter hodiau cae morgau, pri la concernei discutoi, pri generale pri la temoi explicite marchitai per la etichedo, i povus diri, uno step de quinjara. Inter tiui, bon volu ne pre ne maltrafi, la programmeron pri exerzado pri homa i raitoi dum la tago de Lernado, fare de Mirai Grosjean, ancora ci han fare de Mirai Grosjean, la programmeron occasonta nella memortago dedicita al Hiroshima kai Nagasaki ne jaudo, kai la concludan discuton pri celo e por daru i pove voluo en vendredo. Sed mi dirus che ne nur, char en scienza caffeio, estos contribuoi a parte proximai alla festivala temo, estos tra contribuo de Manuela Burghelea, de John Juan, de Anna Striganova, cai anche o chi è l'asta recomendo mi chatu saldoni che vi seguo anche la programmeron de mosaico per i disvastigi esperanto per moiosezzo che è musico cai eble tie vi povos trovi interessa in ideo in cai sugesto in do simple mi chatu danki vin cai inviti vin alla collaboro
do tui post mi Venus plie contribui, Venus contribuode dera cum Martins, Venus contribuode Mark Fettes, interviuode Humphrey Tonkin con Giuliano Turone, cae concernai debatoi, cae discutoi. Do, coran dankon. In la mondo tenis nova sera.